Dukari hata heda tirpura motharok ei mohai ta kok aweng tongkha 120 jona job mangkha amni tui kaisa kagos bo ba document bini je notice tongmani am kaisa confirm ni notice wngui public rokno share khairika public rok tak omno tuino koborong tongnikha tamni bagui private samung khaiui tabuk kok aweng jak omai je job manai rok jotono janjani je neta netri khainai rokni bwsla tai ngekha bong jaiti gusti mohai manui tongkha kaisa mansukni je mo newspaper ongkhormani miya ongkhor 25 sorry 24 o hingkai tinta mung tongkha tini wngkha 25 hingkai jefru o kaisa confirm notice je job manai rokni o kagos si swkang ongkhorui bai ke je mo tabuk newspaper swkang ongkhorui manna oro uansukya nanai wngui mano kubui phano yakhaba chalak phano phiya ang je bishas khaima twikhai mo chalak no je tabuk oro MDC X Padma Tripura ni khoroksa BJP ni twi bini channel bo sorry bini je Facebook page bo post khaijak nukhasang oro naidi nungma nok je Mukthang TV tei Horjla TV ni twi kaisa screenshot khai bo oro rijak जों tabuk je Mukthang TV tei Horjla TV bonora hamna len borok je mono post khaiye je Horjla TV bai Mukthang TV post khaise tabuk chini MDC Padma Tripura sar bini je Facebook screenshot khai mono post khayo heda hamna len phari naina ji ang skang Horjla TV ni je Facebook page hapka iko binmo naina ji 1 second oro busung minute ka only 23 minutes ago post khaimani do only 23 minutes tabuk oro habnayana sung video je khaimani Mukthang TV ni oro do bini rang ta photo thangnai photo thangmani pore check khaikya or kaisa ban malia delete ka hoka or kaisa pano je bini ong krija o thasngang je norno phunmani kaisa notice o job ni tin samani kaisa ban kri joton delete khaijak oro morok joto nagi je BJP ni candidate am Tripura mothani candidate ni post khaima jambo norok nungman khana mo channel kaini borokni bisingtino bisikkai awai wngkha bongsa swkang ongkhorjak mano mo hapano je bongni o kaini bongni je channel o post khaimani titebo kok awai wngthangkha ta hingke bufur screenshot khaikya bufur je Padma Tripura sar bufur bini Facebook post khaikya hingke tabuk chung naima jaga to only 23 minutes roksi hingke bo post khaimjak 1 hour chung paikya hingke already no agi post khaiye delete khairika morok hari saimala entabo orno wansuknya ji iko oro 2 minutes only 2 minutes bufuru post khaino hnei nasing tongma hai system do je puru phatcha post khairi ka puru screenshot khaina raka thancha hnei 1 hour singka post khaimani omni porengan delete thangka namo borok tambi khaitongka kokkhologi sana thanglia norok je bujinai bujikhana omni pore je MDC Padma Tripura post khaimani pore hingkaino je Mukthang TV bongni o channel o je post khaimani delete thangka mo public rokno je mungsala slamui tonikha borok mo reason je mo post khaimani pore delete thangka Mukthang TV ni phatcha screen shot khaina raka je Padma Tripura borok duijono kaisa problem tong borok duijonani bisingo je Horjla TV binti bo krikya bini oro habnai di nung bo screenshot khai paimani yagulo delete khair hoka swkang je first post khaimani je Horjla TV first post khaimani delete ka hoka omni pore je Padma Tripura post khaimani tei 10-15 minute pore botacha post khaibi bukamano jumla omno hono wansukni kokkhologi saya lo problem ngai judi no je mo tak document ongkhormani original hingkai bo kaisa mo hai ingtong system naini jero norok nukhna oro original hingke buting tong clean ekdom hingke je duplicate aro kaisa chung xerox khaima nuk tongo print out khaimani kali sisi kam ke nangjigya hingke post khainai bo sabo nainani na omno tui je tabuk Tripura motha party khai tongnai rokni borok je neta peta amrok kunu kok thaja sako kunphan sayako jefur wngthangka hingke borok
logolano bong bong kok kok phagum borta wan suk tonglayo amo bhai ke kari mono inquiry khainai borok tao amo khaimana ako sinorno pahugo suk khainai direct original tawana baidi moni kaisa kubui ingai kok okor phayana wan suk naji norongno tai babi naji original ni kagos biting tong je duplicate ni kagos biting tong je print out khaibro kalisis ngira nororo orko nangjagya kaisa original kai to direct cleaning kaisa ekdom naithok kaisi eko je bwskang nornuk tongmai mohing tong osung no kok hambai like kaisa ri thangsidi tei norole bahing jak mo je tau kok aweng tongmano chengra ra kubija comment kai sadi osung no kok